Pen la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinang ma pu alam nanglele pinlangsi non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke dengdunde pu kosonsi laso press conference lo piat lo. Rat achatai along. Mate laso press conference, party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning sampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nangluchok amat, kadokave aphan hanghui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapa. Pini pherangke amei kepha along nangchetongdun pherangke klembangphu atum do-an aphan nelitum song klem rap, chesong rap, korte tame din pen latum aphan ningje longsi pen kachoro kado pachiriklo. Lapen anparta me non labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kado pachiriklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chini petlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong pronglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sot-plot pu labangso alo theklong pulo. Party a president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate suri pilo. La labangso expulsion mate sot-plot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong ta dolo. Lapen komane komane atum abangke aning kasiksak aning kitung lapuson ta dolo. Sita ongdung atum abangke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglele lang ahokpet abangke. He non non ke social media akai ko pasang lo top dan belo. La sot-plot pen, nang sot-plot pen, pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam eke kasi tame rat aphan paklang longlo putangte, laso angbong kachemai akenangsot botong. Rat atum koposonsi kematha ma, koposonsi aning kehang ma, lahai kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a channel pen, nanglitum achatai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mepun me-et pen, a-ok aphan mepun me-et pensi a-vote abangke nangbatbomlo, nangkachetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abangke neli jail jangchok pen ninit amal angbong pen abangke lam keklangpetlo. Seta pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulotangte la-an alam kepangrum un-e dei rat ta. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahai alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abangke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulotangte la 2022 pen non 26 an angdengtin alam tame nelitum akenangsot do pute thanji, matangte nelitum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alang Kumari Sangho pen lam nangkevoi dolang, nelitum ahin pen voithuji. Setame pini abangke nelitum ahin pen ke lapu-an alam pudamdelo, non kejutsi non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat pachiningjeji. La jongdamlo pulo tangte, May achiklo 19 arni, 19 May, Diphu Club along kachingvai pen dolo. MLA election jutdet pen lam abek bok kaduk pirthe pen an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abangke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdong si angsong chirungkok si itum klem rapet nangpo angthek abangke chikangtanglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen theklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklang. Na abang iri chot chom, ining si ingthin si klem nang. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pet abang lalo. Party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abangke akaprek asong atum kachesong along ke dunde det nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pet la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahaihui abang avedet nangpo. Lapen komat ma rat achatai along pini pen anpar komat ma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei huturlo lapen song huturlo pusi laso arni ta ningje dak. Pathini abang iklardak. Laso aphi kopilo nangman abangke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nang puke a-validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning artu pen kalidet pulo hai, aning aklong pen kalidet pulo hai. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nang pu ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abangke Hamren a-constituency arlo abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke deng tungte, lapen anpar tame Hamren a-constituency arlo constituency committee a-secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahaihui alam si Hamren arlo ke parklok bom. Pisun na pisun tuklo ajak atum abangke. Pen la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinangji ma pu alam nanglele pinlang si non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke deng tungte pu kosonsi laso press conference le kopiatlo. Rat achatai along. Mate laso press conference party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning sampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma. Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abangke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nangluchok amat, kadokave aphan hangphrui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abangke latum aphan ke J I Kathar si ketoi. Hamren a-constituency along abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji putangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting rong. Te neli kipu angtung abangke laso press conference nangdotdet pen akehai J I Kathar abang Alanglitum aphan ingsaisi lo, ingsaisi lo. Akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum 19 arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nanglo pu alam klar-etlo ke ante. Pi apotlo itum lason klang thurok ke pu laso kechepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abang ke aning aklong pen le non MAC election abang chedamdun peme nang pu ke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelak lak, song angbong chekak kachikhinde, song angbong kengchar theng lason padoji thelak lak pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulo tangte laso arni masi ningje dak nang. Ning ingsamsi pulo tangte laso arni masi ningje dak nang. Kopi aphan itum labangso kacheparjan laso drama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong pro pen puthot thuthu do ke. Lasi neli pu heta puelo. Ha 2022 alam pen phodam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen pu pusi lapuson nangkeman sudetlo. Laso answer komatlo pi pute. Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pitho tak chok ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan Vice President kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke Assistant Secretary kepek lahai dolo, komatne aphan ke District a-President anta kepek dolo. Si laso along ke neli kepudunji, nelitum kepudunji ke, arpu kepek, arpu kebat ke hedo pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke General Secretary ta chinidunde, Vice President chinidunde, neli spokesperson ta chinidunde. Akehai J I Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abang ke labangso asong ke J I Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin kehang kong abang lo ke ante. Non kopi apotlo ante song along arpu kepek along ke arjupon dordedet, chingvaipon dordedet ke. West Karbi Anglong District President komatne aphan peklo. Ante hala pu ke ante West Karbi Anglong asor ke inut nat ta laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abang ke kepudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen badam lok nangpo ma? Mo ticket kebar ahut ta isi a-constituency pen komatne aphan pekpo pulo tangte haladak arat ke kaningjedunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok pu laso kaningje ajakong avelo ma? Central Committee a-President inutvet pensi lapu jongloklok detpo ma? Mate jong ta jonglo. He neli alam phuring tungte pu alam chotlo. Jo lasi song arlo aron karkan cheng pulo tangte lake, akehai J I Kathar masi lake akan petlo. Athe ining isi donang pu la chingvaidet pen abang ke alanglisi Hamren along abang ke lason alam ke nangpaklanglo. Lasi expulsion mate sorploji pulo tangte amethang ke sorplo nanglang aphrangsi. Athe alanglisi karkan ke ante. Lahai alam keklang rok aphi, lahai alam keklang-et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR, VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abang ke PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi neliphan abangsi labangso asong pen nangsorplo. Pi apotlo, song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abang ke nangsorplo. Ante song along ning isi donang, ingthin isi klem nang pudet pen alangli lapuson pachehang thujo abang ke hala ke ne choklo abang ke. Pini apap chilin si nangto. Neli la kengding alam si pupo. Joike alam si pupo, apap chilin pen. Angtong Ingti Kathar kechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsot botlo ke dei. Neli kachesong kache-talks along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke, laso ex-person alo nangpiphitlo. Non apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar abang ke PGR kachesongdundet apotsi sot botlo. Laisi lo. Te, la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam, rat achatai along ingthudak amat, monit pamanghu phrong ke lake apap ko-an thelo te lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante. Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aphong aphong ingthudak, ingthuphun. Aning ke-oi alam abatai batai kaningje. Halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron talo kangsaipo ke. Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelep dolo pulo tangte kangsai aron konatlo, ave dak ke. Neliphan ante dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anpar ke. Jo lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lalo, nanglitum le apap lindet noi. Komatlo chokche ke. Inut abang ke kachesong along kedun, inut abang ke party along kachekhamkhe, party along alam kevan. Akeng achar theng alam rat along nangkangthudak alam aphuthak la apap lindet noi, rat le lindet noi. Jongsi neli si kechokche pute lake nanglitum saidet noi. Jongsi J I Kathar kehai abang lason party angbong chekhamkhe alam rat achatai along kevan pulo si chokche pute nanglitum saidet noi. Rat arideng si lake padaikok. Lapen la ingsaidet aphi non rat atum pilo klem nangpo pulo tangte, neli penang an theklonglo. Akehai J I Kathar kejapon a-leadership ke election ta pathupiklo, batai pholo. Keremtang lapen anparta me aningkan dopiklo keklem, lasi president ha kecheng pen ta ingni thiplo, lasi kejaponlo seta kehai nangji anatthu kali, aphi-ong nangkon-ong, aphi-ong nangkon-ong, non abang ke inut aphan expel plot, inut aphan sor plot. Lasonsi non abang ke chiru-etlo. Si non abang ke akehai J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum aphan abang ke arpu pen che-o melo. Arpu pen che-o melo mate resign melo pu abang lalo. Nanglitum resign lo pulo tangte anpar ke nanglitum kesang dam ningje adim kachesong achatai abang ke nelitum ahin pen paklangpo, mate kesik tanglo. Te pini labangso achatai along abang ke asong amen lapu helo. Achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongjelang seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan pachinilo. Lapen itum along kangvaitang hini kethom dolo. Itum achatai hini kethom kangvaitang dolo. Seta nelitum la non song isi klem lapen atum det le kamatha nangji kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta dolang apot, halatum pen atum chingki pachetonsi ilitum achatai abang kimpo. Lapen non laso achatai kimi kekim along rat atum kopilo ning kethe meme ason do pulo tangte nelitum ahin pen rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Labangso achatai along nelitum ahin pen japon pamepo, leadership abang pi pamepo, thekpik repikji pu neli laso abang rat aphan alam chak neli pipe. Ma kethe kere abang ke lake rat si abang linpo. Sitame lamchak kachipi thekji abang lahelo. Monit aphan klemrap-et atum aphan sor phlot tangho. Komatne aphan ke BJP, RSS pu koi, Bongo Sena pu koi long amat ha aphi-ong aning pa-oi ong amat ha sor phlot bek doi phlot pu abang keklem lelo. Nelitum ahin pen a-politics ke lam pen lo. Kachiningri a-politics. Kachiningri. Rat along kachiningri, labangso kachesong along nangchetodun nangji pu akachiningri a-politics nelitum ahin pen klempo. Lapen kachinghon a-politics si klempo. Lapen anparta me party pen anparta khei si kethelang. Khei themulang pu laso, longri themulang pu a-politics abang si nelitum ahin pen abang ke klempo. Lapen ahokpet akangsai piji, komatne kechokche kelele dolang pusitame nelitum ahin pen kekeng apor ta piji. Lapen lam nangchethakdunji, lam nangchevoidunji apor ta piji. Ahokpet akangsai nelitum piji, laso politics nelitum ahin pen ke piponpo. Lapen akethenei abangke rat kachekroi alamsi arjui. Athe non chatai kimpo kedi, lasi non pen ta than tiklar dakpo, mo labangso chatai along pen komatne abangke neli pen nangchepamepiklo pusi labangsi ticket pipo pu alam ta kali. Neli pen chepeheno dak pusi ticket longledetji pu alam ta kali. Sitame ithe alam abangke rat ingvailote laphanlo, lahelo. Rat kekroilote lahelo, candidate lo. Rat pen mesen nangpo, rat atum aning chethe nangpo, lahelo. Lapen song arlo sitame rat atum aning chethe, rat alam kekroi, halahelo song along a-leader lo. Ason kaprek itum lang. Komatne ape ri nanghu dak nangho, komatne arje nanghu dak nangho pu abangke lahai chidin che atum ke kalilo. Keklem chepaduk nangpo. Keklem kle dak si keno, klem chepaduk nangpo, song aphan rat nangpabatpi nangpo. Lahelo itum ahin pen non ephan keklemji abangke. Lasi itum ahin pen pini arni kethanji alam ke lahelo. Non pherangke korte atum pen karjuji alam ke pelang kote ne. Lamthe si nang arju-iklang. Amo nangli pulo. Neli ketheklong alam hedi. Non kedobom atum akhei longri aphan chinghon he pu neli pudamde, chinghonlo alangtum ta. Sitame dak lam aphar dolang. Kachinghon pu along ta dolang mati di aphar dolang neli theklong pen. Aphar ke phar dam lahelo ho. Jongsi party pen anparta khei themulang pu kamatha do pu asonte. Do pu asonte, det longri aphan kachesong atum along ke kham khei dundedetji pu. Hor si kepidunji apotlo. Ma tangte alanglitum ingsai se aphrang aphrang, sor se aphrang aphrang isi kamatha doji. Ilitum angbong lam kelam phong do. Ilitum angbong kachetonte alam rat aphan paklang tangte rat aning dukdetji pu matha-i pulo. Si non ke rat aphan kelang plotlo. Aning oiji atum oi non, BJP dunji atum dun non, sang atum sang oi. Sita ilitum ke lak pi ba matha lai klem dek. Pu abang, non abang. Pulo tangte, rat aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, det aphan kachinghon abangke, ko-an ma kenangji abangke, hala an abangke, ledamde chetnang pusi neli puji. Dono avepin pu kali do, athe ledamde chetnang. Athe nanglitum abangke, rat aning ke-oi pen anparte, nanglitum la methang kamathatang alam si lasi kelang pusi. Nangtum sor lo pente. Rat aning ke-oi ke lake, pe-oi nang. Tang nelitum pima mathatang lasi tok thekji pusi nangtum matha rong lo pente. Lasi, det longri akhei aphan kachematha asap akelele dolang pusi neli ahin pen puji. Lapen Central Committee labang nelitum kachingvai patepte lang. Lapen nelitum chatai ta patang ke dalang, osi alangli ahin pen nangdunji nangdunde alam lason ke non amat ke avelang. Setame ethe alam angkardaklo. Ongdung atum abangke haladak le dosi do pakejoi. Athe keklem kedam hala aning aning tai pen aning aklong pen ajakong ke avelo. Athe aning samse-etlo ke. Kimi kechok, kechokche alam ke pharlong thailo, chechar thai aklong chechar thailo. Amatsi non abangke haladak kedolang atum anta bang pho throk pen anpar atum an abangke dak dolang sita lake kai ajakong kai ateng keklem thekthelo labang le kethan dak theklo. Lapen anpar tame monit atum ahin pen ning kethe paklang pon thek. Lapen alangtum akithir atum paklang pon thek pulotangte nangchetodunji pu laso ning kethe abang do. Lahelo.